fraint i mi heddiw yw cael darllen beirniadaeth Derek Owen, beirniad y gystadleuodd ffotograffaeth Merched y Wawr eleni. Yn gyntaf, gadewch i mi ddiolch am gael y cyfle i feirniadu'r uchod. As byddaf yn cael cais i feirniadu lluniau, mi fyddai bob amser yn ei chyfri'n fraint ac yn enwedig os bydd y testun wrth fy modd, fel ac yr oedd yn yr achos yma, sef natur. Cefais fy addysg gynnar yn Ysgol yr Henblas Llangrisiolys. Am prifathro yn ystod y 50au oedd y diweddar T.J. Walker, naturiaethwr o Fri, a gyfrannodd i'r raglen Byd Natur ar y BBC am dros 19 mlynedd. Wedi ysgrifennu llyfrau a Byd Natur ac hefyd cyfrannu erthyglau Cymru'r Plant. Felly fe roedd natur yn bwysig iawn fel rhan o addysg gynnar iawn yn fy mywyd. Cefais ychydig broblemau i dderbyn y lluniau yn y cychwyn, ond diolch i angharad fe ddaeth llwyddiant. Derbynwyd 82 ohonynt, a chefais bleser mawr yn edrych ar un ar ôl y llall gan ryfeddu a weld y cynnyrch. Sawl un yn heiddi canmoliaeth, ac un neu ddau yn heiddi canmoliaeth uchel. Fe benderfynais yn eitha cyflym ar y cyntaf, ond ychydig o bendroni wedyn oherwydd bod na oddeutu 5, fuasai dod wedi gallu bod yn nghategori'r ail a thrydydd, a fel hyn y penderfynais beth bynnag. Canmoliaeth uchel iawn rhif 79, canmoliaeth uchel i'r rhif 62. Yn y trydydd safle mae'r rhif 12, barcud coch. Mi fuasai hwn wedi gallu bod yn ail o'n i bai am ei faint. Mi fuaswn yn hoffi gweld hwn mewn maint o ddeutu 12 wrth 8 modfedd. Mwyn cael gwerthfawrogi y manylder, mae'r aderyn wedi ei osod yn union yn y lle iawn yn y llun. Y cyfansoddi yn wych, mae'r manylion yn y plun benni gamp. Hwn yw'r llun y buaswn wedi cael teimlo'r fraint o ddweud mae fi gymerodd o. Llongyfarchiadau i'r ffotograffydd. Yn ail, dwi wedi gosod rhif 19. Y llwybr troed yn arwain eich llygaid tuag at y mynyddoedd yn hollol naturiol. Mae fy llygaid yn symud i bobman yn y llun. Mwyn i mi fwynhau'r olygfa, wedi gyfansoddi yn wych, y lliwiau yn hyfryd, gwaith camera arbennig. Wedi mwynhau edrych ar hwn, ac wedi mynd yn ôl i syllu arno, sawl gwaith. Llongyfarchiadau i'r ffotograffydd yma hefyd. Yn gyntaf, dwi'n gosod rhif 44, sef y creu'r glas. Dyma lun arbennig o'r aderyn sweil yma. Ddim yn hawdd mynd yn agos iddo, felly mae hyn yn ei hun yn gamp. Mae'r ffotograffydd wedi darganfod defnydd o olau yn y llun yma. Y golau yn dod drwy ei big melyn, ac hefyd ymhlu gwyn sydd ar ei frest. Y manylder unwaith eto heb ei ail. Hwn wedi rhoi pleser mawr i mi, ac yn wir heiddi y wobr gyntaf. Unwaith eto, diolch am y fraint, a hwyl fawr, Derek Owen. Croeso cynnes i'r gystadleuaeth ffotograffiaeth. A'r thema eleni oedd natur. Diolch o galon i Derek Owen am feirniadu cystadleuaeth arbennig o dda. Mae fe'n dipyn o bencampwr tu ôl y camera. Felly, yn y safle cyntaf, mae Maggie Roberts, Cangen Abersoch, Rhanbarth Dwyfor. Yn ail, mae Nia Jones, Cangen Capel Garmon, Rhanbarth Aberconwy. Ac yn drydedd, mae Elizabeth Collinson, Cangen Melindwr, Rhanbarth Ceredigion. A hefyd mae yna 2 aelod wedi derbyn clod uchel, sef Eryl Jones, Cangen Llanbedr Pont Steffan, Rhanbarth Ceredigion, a hefyd Rhian Thomas, Cangen Capel Garmon, Rhanbarth Aberconwy. Llongyfarchiadau i bob un ohonoch chi, a diolch i bawb am fynd â'r camera allan a rhannu ychydig o'r trysorau o luniau ar y thema natur. Helo, Maggie ydw i, a dwi'n aelod o Merched y Wawr yn Abersoch. Dwi wedi cystadlu yn yr adran ffotograffiaeth ac ydw i wir wedi cael llwyddiant. Oedd dewis natur fatha thema yn ddewis da iawn,
O'n i wrth fy modd efo, a dwi'n siŵr bod rhan fwyaf ohonoch chitha hefyd, oedd o'n rhoi dipyn o sgôp i ni doedd i gael llun. Dwi'n tynnu lluniau ers dipyn o flynyddoedd bellach, a dwi wrth y modd yn mynd allan i'r awyr iach, os wybod be ydych chi'n mynd i gael, a dod yn ôl efo fo. Dwi'n synnu y dyddiau yma, pa mor dda ydi lluniau mae bobl yn dynnu. Dwi yn edrych ymlaen yn fawr rwan i weld be arall sydd wedi cael ei roi i fewn i'r cystadleuaeth. Hwyl fawr i chi a mwynhewch yr ha. Liz Collison ydw i, aelod o Cangen y Lindwr, ger Aberystwyth, Sir Ceredigion, am 20 mlynedd, ac yn llywydd llynedd ag eleni. Diolch am y cyfle i cystadlu yn Sioe Frenhinol, Rhithiol, Cymru, 2021. Mae diddordeb mawr gennyf gwylio adar o bob math, felly rwy'n tynnu llawer o lluniau. Tynnais y llun o aderyn iconig Cymru yn gorffwys ar cangen hen goeden dderw ar ochr y tŷ. Cyffroes oedd gweld y barcud hardd yma yn troi ac edrych yn ôl arnaf. Eri Lwyfi o Gangen Llanbedr Pwyl Steffan, Rhanbarth Ceredigion. Welam sioc pan gyrraeddodd y post yn cynnwys y dystysgrif yma, ond i wrth y modd. Ac er fy mod yn hoff o dynnu lluniau, yn enwedig lluniau natur, dim ond mwyn pleser fy hunan a'r rhannu gyda'r teulu rwy'n arfer gwneud. Mae'n wir bod y testun yn apelio, ond y rheswm pennaf am ddanfon lluniau i fewn oedd mwyn cefnogi Tegwen a'i holl staff gweithgar, sydd wir wedi cadw ni fynd dros gyfnod o bron i flwyddyn a hanner drwy drefnu ar holl weithgareddau ymrwymiol ar ein cyfer. Diolch am yr anrhydedd, ond diolch enfawr fel wedais i Tegwen a chryw y swyddfa a'r rhanbarthau am gadw ni'n brysur dros y cyfnod clo.